¿Qué onda, Riquelmes? Güey, la gran putica, Riquelmes. Tenía meses de no hacerme una mi cantada en el monte. Lo que pasa es que vine aquí de mi primo. Uy, me dieron un caldito, creo que era de ayer. Pero no quise pedir el baño porque voy a hacer un desastre. Entonces, aquí ando. Oh, bueno, que hay buenas hojas aquí.